проблемы, мама или сәлем достар, қалайсыздар? Бүгін мен сіздерге өзімнің бір съемка күнімді көрсететін боламын. Және кеттік тіркелуді ұмытпаймыз. Біздің съемка осындай Шу деген университетте болады. Және қазір осылай бәріміз жиналып съемка жасайтын боламыз. Налар енді кішкене емес, жаман қатты шай оған внимание обращать етпеңіздер. Қазір бізді осы жерден де қуып жібереді. Не мынау енді кафель көрмегендер қалыс жоқ. Ей, чай мында шығар. Сәрі, бізді. Чай. Осы көріп отырған адам күледі деп ойлап отырсыңдар ма? Күледі деп ойлап отырсыңдар өзіңдер, а? Мен серьезно қызмын. Серьезно мы с вами. Я Арина София, біз өте серьезно. Вы вип казашка? Да. Біля, қой дәрсе болды, айтты да? Күледі дәрсе. Ой, всем привет, с вами я, вип-казашка Оружанка, а она... Вип-казашка Герим. Да, Герим. Вот я Оружанка. Вот я Оружанка. А вот наш батарханчик, вот он сидит. Там батарханчики наши идут. Пасха батарханчики. Кан, ага, да, верно. Вы снимаете, вот, да. Наши батарханчики. Да. Батарханчиктер, факи гурзе, да, давай. Нас показывают. Ана қыз бір көйледі, қыз кім? Бір шашын буып алған. Әйелі шығар. Әйелі ма? Әйелі шығар. Бізге самый главный деньги болса болды. Я вот қарным ашып кетті, 500 мың теңге берші. Соғой кафемуға барып екеміз. Тамақтаны бала ақшылар. Соғой, всем пока, бір кеттік. Ақшасын дырамыз, батырханчик. Где наши деньги? Это наш бедный батарханчик. Тут у нас только бедные батарханчики. Сары батарханчики он дыр? Вот. Вот, София, чай, бітті. Назерке деген күшті, молодец қыз. Молодец, өте күшті, молодец. Қазір осылай Назерке деген қыздың құрткасын киіп алып, магазинге бара жатырмыз. Қарнымыз ашты. Немене, не сонша суық. Сізді ашпыс, ой, хотя? Біз осындай бізнаш алып алдық. Күшті. Күшті екен. Күн тип тұр артында. Қазір мына жерде біздің киноның саундтрекін тыңдап отырмыз. Кеттік. Кеттік. Алдында Арыстанмен бірге жүргенде сен менсінбей мазақтап жүрген. Жоқ, оған ренжіген жоқпын. Осы уақытқа дейін білейшай. У меня проблемы, ламба или фера. Хорошо. Вот на мне, не на. Мынау негізі универ, бірақ неге мына жерде бір бірінші класта, екінші класта өткен темалар, что делать, что сделать, айтыңыздаршы. Тем более бұл медицинский универ, медицинский.
күшті. И қазір басқа көріністер тұрып жатыр. И біз ол жерге дайындалып, текст дайындап отырмыз. Олар текст дайындалып отырған жоқ. Ол кетті? Мынау да текст дайындап жатқан жоқ. Алия, Алия текст дайындап жатқан жоқ. Текст дайындап жатқан жоқ. Мына жерге вообще түсіріп жатыр. Мен сөзді көрдім. Күшті, өте қызықты сөз. Қазір осындай обед алып, съемканы жалғастыратын боламыз. Эй, газон шықты. Ой. Мен ауырттым газон. Кім ғана ап шыққаны? Ей, ода, оны бәрін ап шықтың. Барамыз. Білмеймін. Может, бір. Ес шеше. А? София, қызам айтар еді, достар. Шер, шер. Аяқ киім қыста қойса, то бақ мұрды. Бахрам, биос ішіп атқаны. Биос ішіңіздер иммунитетті көтереді. Иммунитетті көтермейді. Істеңізге пайдасы жоқ. Одан жақ қымыз, қымыран, шыбат, үшіп шыңыз ұқтырады. Сен не ұшасыз? Мысалы, да? Дайындал! Осылай. Арстан ханым, ой, арстан кіші. Нұрмұхамед. Сіз не үшін жөтеліп жатсыз? Мен ауырып қалғанмын. Коронавир, ой. Сіз ауырып қалдыңыз. Оның бір ақ жолы бар. Оны биос көмекке сағанды. Я, я. Иммунитетіңізді көтереді. Биос іштім кезінде. Саған биос ақша беріп қалған жоқсың ба? Биос осы негізі өте көмек. Ей, бізге биос ақша бермек. Биос. Аузым биос деген кезде тың деп қойды. Я, я, я. Биос бізге ақша бер. Сол кезде реклама жасаймыз. О. Биос. Жарқын жақта өмір сүр. Биос всегда с тобой. Жарқын жақта өмір сүр. Биосқа реклама кетіп отыр ма? Қызыл бірдеңгелер болып қала ма? Ей, бізге төлемеді ғой негізі. Төлемеді. Так что керек емес. Төлемеді бізге. Төлемеді. Онда біз биосты қорлаймыз. Оны ішпеңіздер. Жарқын жақта өмір сүрме. Биос всегда сен бірге емес. Биос не очень. Оны ішпеңіздер. Бірш, бірш, үшінші. Қамады ғой. Өзім бүйтіп ішемін ғой, қарсайсың. Бір тәсілді көремін ғой. Ішпендер, шекпендер. Ұрыстыға деп ше. Құлағы. Немәге ішмейді екен біз, ә? Дима... Кеше тойда өзі ішіп жүреді. Кеше тойда өзі ішіп жүреді. Дұрыс па? Бүйтіп мысалы. Димаштың құлағына обзор. Өте күшті болды құлағы. Тойда кім істі? Не үшін құлағыңды осындай состояниеға довести еттің? Қалай? Мен әдейі довести еттім ғана мен. Менде... Мен енді өзімдікін бермейтін адаммын ғой, енді не дейін едім? Спарринг болды. Сорты бенге де тез тез келеді. Соға со? Спарринг болды. А, спарринг. Қызға қыз көтермейді деген сөз жаттап алды. Аяқ көтереді. Қыршай. Менің қай жерім абзор істейсің? Менің қай жерім абзор істейсің? Бұл Самғат. Оның шашы бар. Не алдыңыз шашы Самғатты не істеген бетін не? Адам абыройын түсінбесеш болады. Айырқына. Кімге үйленесің? Қызға үйленем, басқа кімге үйленесің? Жоқ, қай қызға? Анжелина Джоли өтірік көкетеді. Ей, көреді ғой. Ят болады. Кейін сүреміз, кейін сүреміз. Құрметті көрермендер, кейін сүреміз болды. Әйтпесе ұрсат бізді. Гамбаре, гамбаре. Гамбаре, гамбаре. Ош еще. Дәрсі, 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 дәрсі. Құрмерші. Құрындар сүрім. Құрындар сүрім.
Құрыңдаршы дедім. Күл, давай. Газонды баспаймыз. Иттерге басу болмайды. Газонға басуға болмайды. Иттерге басу болмайды. Ұмытпаймыз. Оператор болып беремін саған. Эй! Мына жерде не болып жатыр? На жерде грим тайм болып жатыр. А, жоқ, грим емес. Арақана. Патронтың айтып отыр, қап, түгіліп отыр, шаңғыр құсап. Сүмін жақсылап шайсаң ғой. Істеге ғой, кетіп қой. Ана, абай қой, өлең бар ғой, қыс деген. Любой бір нәрсе сүре саламын да мен. Ол. Шампуннан емес. Сенің басыңның дұрыстап шайу керек ол. Жылдырлық қой, тек барана хабар. Мен ашпайсың. Эй, қағандам, давай, ара. Ой, съемка болды. Кене. 1, 2, 3. Астан, балда екем жоқ қалайсың? Кен және қабаре, адам мен ашпай. Бар басқа бір өзде бар. Саған не болады? Сен бақытсыз. 1, 2, 3. Бір, екі, үш кеттік. Сен адамдардың өсектеуден басқа ештеңе білмейтін сияқтысың. Саған не болған? Мені жақтырмай, әлде менімен дос болғың келмей жүр ма? Роман жақсы көрген үшін сені араласып жүр. Мен сені Романға айтып беремін, менімен араласқысы келмей жатыр. Барда білгеніңіздер, ол сенің сөзің ерімеген көреміз. Ал онда Арыстанға айтамын. Сен Арыстанның қызы ма едің не? Сен айтқан істей беретін. Болмасам, боламын әлі, көресің. Ертең Арыстанды өзіме қаратып алайын, сол кезде сөйлесеміз біз екеуміз. Барда білгеніңіздерші. Бүгінге уже съемка бітті, и қазір тез-тез киініп, үйге қайтатын боламыз. Енді полностью киініп алып, қазір Бақтынұр екеуміз уже қайтайын деп отырық. Ойбай, нау, қыз күніне 164-ші рет сындырып жатыр. Күніне 546-ші рет сындырып жатыр. Иә. Оказывается, біз бәріміз бір апта отырады екенбіз. Сол үшін қазір бәріміз бірге қайтып бара жатырмыз. Сәбиді мен Және де осылай бүгінге съемка аяқталды. Қазір мен уже үйге келдім. Менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Және де сіздерге сәттілік!